Pessoal, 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 nhos compartilha pamodi Nsa ben faze un pequeno condução ke fala ku nhos un coisa muito importante. Se ka Francisco é kenha? Kel-li ki é live ki N sa ta faze. Tudu mundu ki sa ta entra live, nhos konpartilha pamodi N ka ta pode konpartilha pa enkuantu N sa konduzi. Tudu mundu ki sa entra live pa konpartilha. Se ka Francisco é kenha? Gentis, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu konpartilha. Se ka Francisco é kenha nha gente? Nhos responden li. Tudo mundo pa da se resposta. Gente, nhos responden. Pa tudo mundo escreve tag nome de alguém e pa tudo da se opinião. Se ka Francisco é kenha? PAICV, se ka Francisco é kenha? Txeia é ka ta kóre pa mar, algun dia nhos odja txeia, txeia ta kóre pa montanha? Nhos odja riu ta kóre pa montanha? Nha jenti, Kabu Verdi go é di sodadi. Abo ki dia ku ta kai, bu ta kai di prédiu en vez di ben pa txon bu ta pa altura. Ten forsa gravítika, gentis, ten prinsípiu. Pur isu ki N kre fla nhos tudu li, se ka Francisco é kenha, gentis? N kre pa nhos responde-m li sini. Se ka Francisco é kenha? É kenha se ka Francisco? Gentis, nhos responde, nhos skrebe. Se ka Francisco é kenha? Nhos responde, gentis. Gentis, nhos responde. Se ka Francisco é kenha? Ka ten otu. Ka ten otu. Desdi ki Cabral matadu nu ka ten otu Cabral, nu ka ten otu algen pa difende-nu. Desdi ki es mata-nu Cabral ka ten otu algen pa difende-nu. Nunka surji un pulítiku na Kabu Verdi pa difende-nu. Djentis nhos obi li, si ka ten Francisco, si ka ten Francisco é kenha? Nhos responde-m li. Si ka ten Francisco é kenha? Nhos responde-m, si ka ten Francisco é kenha? Nu ka sa ta odja ningen más ke ka Francisco Carvalho. Pa tudu mundu konpartilha pa bu da bu opinion. PAICV Sen Francisco é un fonti sen água. N kre fla tudu kabuverdianu, PAICV sen Francisco é un fonti sen água. Pamodi Francisco traze água pa PAICV, Francisco traze oxigênio pa PAICV, Francisco traze liberdadi pa PAICV. Francisco traze vida pa PAICV. Úniku ómen atualmenti ki pode salva povu di Kabu Verdi i salva PAICV é Francisco Carvalho. Ka ten otu, ka izisti otu. Kel-li sta klaru. Francisco Carvalho tanben ben muda sistéma di Kabu Verdi. Kel é un di kes grandi prubléma ki Francisco sa ta infrenta. Purkê ki Francisco ben muda sistéma di Kabu Verdi? Pamodi Francisco ben traze povu kel ki ninhun partidu, ninhun pulítiku ka da povu. Francisco ben traze kel ki povu nunka odja, povu sunhaba. Kantu Cabral ba luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, povu sunhaba ku indipendênsia. Es mata Cabral, indipendênsia kaba. PAIC, PAIGC ba Kabu Verdi, el lonbra di, el lonbra ditadura. Nos tudu nu kria na ditadura, mi N vive na ditadura. Nton, Kabu Verdi nunka vive dimokrasia, Kabu Verdi nunka vive indipendênsia. Indipendênsia ku povu na prizon, kel-la é ka indipendênsia. Indipendênsia ku un povu ka pode pâpia, kel-la é ka indipendênsia. Un indipendênsia ku ka ten liberdadi di bu opina, kel-la é ka indipendênsia. Gentis, kuzê ki nhos ta ntende di indipendênsia? Indipendênsia na undi ki nhos odja imigranti ta mandaba, pur izénplu, si bu leba un bon Mercedes, bu ka pode tra kel Mercedes, ma é midjór di ki karu di primeru-ministru, di ki prizidenti. Na ténpu di Pedro Pires, na ténpu di Aristides Pereira, sistéma di Kabu Verdi nunka konxe indipendênsia. Povu nunka konxe indipendênsia. Pamodi sin ki tomadu indipendênsia, podu povu na, na prizon. Nos tudu nu odja-l, djenti, nos tudu nu vive-l. Ka ten ningen ki ta fla-m u kontráriu. Tudu kabuverdianu. vive stadu di ditadura na Kabu Verdi. Ka ten un kabuverdianu ki ka sabe ke nos era un povu ki ta viveba di ditadura. Francisco Carvalho traze liberdadi. Francisco Carvalho ben traze liberdadi, ke liberdadi ki ninhun pulitiku ka ta da-nu. Francisco Carvalho ben traze, ben traze speransa na povu, na un povu ki perdeba speransa, na un povu ke dexa di sunhaba. Na un povu ki staba perdidu, na un povu ki ka tinha soluson pa el, Francisco Carvalho ben traze-nu kel ki nunka nu viveba na nos vida. Pur isu ki N kre fla kada un di nhos li sin gentis, kada un di nhos, si é ka Francisco é kenha? Ti nen nhos ka responde-m. Se ka Francisco é kenha? Gentis, se ka Francisco é kenha ki sa xinta la? Ago xamen entra la i fla nhos ben na nhos igual. PAICV, Janir Ofel Amada, pamodi ki Janir Ofel Amada larga PAICV? E, e dexa kargu a dispozison pa bandidus i kuruptu toma PAICV. Janira Ofer Amada se larga pamodi dizuspera ku PAICV. Denti si kre Janira grava ma é verdadi pamodi é larga. É ka povu ki ta pou larga un partidu. Nu para li nu en intende. Janira ka ta papia txeu kuza pamodi é ta é ta kre prezerva imajen di partidu, é ta respeta statutu di partidu. Porque el é um militante, ka el ser presidente di PAICV, nton el ten kuidadu na papia. Janira ten kuidadu na abri boka pa papia. Kalker koisa ki Janira skrebe, jente sta ataka-l. Nhos é di pamodi ki Janira dexa PAICV? Jente, nhos skrebe nhos da nhos opinion, N kre obi nhos. Kual é razon ki Janira dexa PAICV? É ka pamodi povu, é ka povu ki poi Janira larga PAICV. Povu nunka ka ta poi ningen larga un partidu. Si kre bu pirdi 20 bes. Si kre bu pirdi 20 bes. Partidu é un organizason. Partidu ten se orgonograma. Partidu ten ten partidu ten se statutu. Partidu ten se funsionalidadi, el ten ses delegadu, es ten ses kumisáriu. Partidu ten se prizidenti i se visi-prizidenti. Partidu é un instituison, el ten militanti. Un partidu di di 30, kuazi 35 mil militanti pa bu larga, é ka militanti ki pô larga. Kel-li ka ta papiadu. Francisco ben labanta kel ki Janira ben nhos repara nhos nhos oia un koisa muito ben pamodi ki Janira so ku Francisco nhos faze PICV nhos korda nhos ben na nhos pa nhos ntende pamodi ki Janira ka sta ku ku Nuias pamodi ki Janira so ku Francisco nhos responde Si Janira sta ku Francisco é pamodi kel ekipa ki sta dentu di PAICV é un pexi podri. Gentis, é verdadi. Janira larga PAICV pamodi el ka ta pode guenta kel ekipa ki staba djuntu ku el dentu di PAICV. Es mê ki faze kanpanha ki poi Janira perde 2 ileison ku Ulisses Correia Silva. É kes algen ki sta djuntu ku Janira, é es ki da Janira na txon, ka es ki toma PAICV. Gentis, é tristi na mundu. Pur isu ki Janira ba djunta ku Francisco, ba buska Francisco, poi Francisco presidenti di Kambra, Francisco ba ileison ganha, i gosi li Janira ka larga Francisco. Pamodi ki Janira ka larga Francisco? Gentis, nu ten ki faze un reflekson. Pamodi ki Janira ka larga Francisco? Pamodi ki Janira sta djuntu ku Francisco? Nhos responde-m. Pamodi ki Janira ka sta djuntu ku Rui Simedo, ka sta djuntu ku Julião? Nhos responde-m. Gente, se nhos faze un reflexão, reflexão nhos odja. Pamodi PAICV tene peixes podres dentro di PAICV. Janira sai di PAICV pa el ka straga. Janira abandona PAICV, nhos sabe pamodi? Pamodi PAICV era un partidu ki sa ta distruíba se integridadi. Purki Janira pasa sufrimentu. Gente, sufrimentu ki Janira pasa, ninhun pulítiku ka pasa na Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Pamodi Janira kel própi algen ki tinha djuntu ku el ki sa mataba el. Kes algen ki staba djuntu ku Janira ki sa mataba Janira, gentis. Gentis, kel é un koiza, kel é un koiza ki sta klaru na vista di tudu algen. Pur isu ki gósi li, pur isu ki gósi li nu ta pode odja ki di faktu i Janira. Krê tanbê pa midjora paicv, krê rususita ku paicv. Ma pa paicv labanta, é prisizu un líder ki é Francisco. É, Janira tene povu na kel ténpu, e tinha povu, ma e ka tinha militar, e ka tinha kúpula kel. Janira tinha tudu pa ganhaba ileison, e ka ganha pamodi kuzê? Própi se irmon, ses amigu, ses kamarada. PSV ten ki dexa kes leviandadi di pa kamarada. PSV ka ten kamarada. Gentis, kamarada ka izisti. É un paranoia, é un stupidez kel paranoia di kamarada. Leviandadi di kamarada. Kamarada ka izisti. Kamarada ki ta da-u ku faka na kosta, kamarada ki ta leba-u tribunal, kamarada ki ta tenta kria papel falsu, kamarada dentu di partidu ki ta poi partidu perde, kamarada ta vota kontra kamarada. Kel-li N ka se ki raiu di kamarada ki paicv é. Nton, kuzê ki sta kontise? Paicv, es pensa pamodi nhos é Amílcar Cabral é kamarada. É ken ki mata Cabral? É propriamenti kamarada di Amílcar Cabral. Ami N ka se ki kamarada ki nhos ten na kabesa. Abo kamarada ta mata ta, ta, ta mata kamarada? Nhos sta na brinkadera. PAICV, nhos ten ki poi kel-li na nhos kabesa. Já era. Gósi é un novu PAICV. Gósi é un novu, un novu partidu ki é PAICV renovadu ku Francisco Carvalho. Gósi nu ten ki ten novu diputadu dentu di parlamentu. Dja nu sta kansadu di kes omesmu diputadus. Diputadu ki sta djuntu ku José Maria Neves, diputadu ki sta djuntu ku Janira, ti inda es sta dentu di parlamentu. Un X diputadu ten ki koredu kel monti pa kore, kore ki es tra. Paicv ten ki kore ku kes algen ki ka tene ninhun inpurtansia na paicv. É so prublema ki sa da paicv. Agora, un koisa inkrivel, pamodi ki povu sa ta odja ki algen dentru di paicv ka kre odja? A gente, nhos responden. Pamodi ki dentru di paicv, nhos oi, pamodi ki dentru di paicv inda es sa ta insisti ku mema porkaria. Agora imajina, bu sa ta atra un prizidenti frakasadu, promete un visi-prizidenti más frakasadu. Kel é lokura. É lokura ki es sta nel. Abo ki dia ki bu ta tra, bu ta tra un porkaria bu ta poi kel otu porkaria? Pa ke? Pa ke? Pa ke ku sa ta faze un kaza pilar tortu bu ta rinkal bu ta pol otu pilar tortu? É evidenti ki kel kaza ka ta ten sustentu. Nton, kuzê ki N kre fla nhos, oji N ten un live, ma kel live é pa N faze-l na konputador. Pamodi ka ta da pa N faze. Obi li, nhos obi. Nton, PAICV, sen Francisco ka ten PAICV. Mudansa sen Francisco ka izisti. É úniku pulítiku ki tene mudansa na boka. É úniku pulítiku ki sa konfronta sistema. É úniku pulítiku ki sa ta ki sa ta traze povu kel ki povu meste. É úniku pulítiku ki kre poi saúdi di grasa. É úniku pulítiku ki kre poi skóla di grasa, universidadi tanben pa ken ki ten kondisons, ki ten bon nóta, ki pasa ta paga, ka ta paga skóla, bu ka meste paga. É úniku pulítiku ki sa ta pensa na povu di Kabu Verdi paga 500 skudu pa munta barku. Nha jenti, 500 skudu é 5 dóla. Pamodi povu ka pode munta, povu ka pode viaja, povu ka pode sa, povu sta sufokadu, povu ka ten trabadju. É úniku pulítiku ki sa pensa poi avion 5 kontu. É úniku pulítiku ki kre tra tudu kes djipon di pulítiku. É úniku pulítiku ki kre tra tudu kes karron ki pulítiku sa ta anda nel, ta da pa riba, ta da pa baxu, óras ku odja ka ten nun utilidadi. É úniku pulítiku ki fla e ta ba korta kel subsídius, kuzas di viajens di pulítiku pa dinheru bai pa povu. É keli ki é mudansa. É modi ki es ka ta, nhos responde gomi. Modi ki es ta kre, modi ki pulítikus go kre Francisco? Si, si pulítikus ta entra pulítika pamodi kel vida boa, evidenti ki sistema ka kre. É úniku pulítiku ki kre poi puder na mon di povu. É úniku pulítiku ki kre pa tudu koitadu. Pa tudu kriston ten un gota di agu na se kaza, pa ten kaza banhu, pa kaba ku baraka. É úniku pulítiku ki kre traze kriansas flor da revoluson pa ten kon ki kes kriansa ten futuru. É úniku pulítiku ki kre pa piskador ten kondisons di piska. É ka mintira. É úniku pulítiku ki kre pa rabidanti ser enprezáriu propi, enprezáriu di nomi, ku, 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 ku efisiénsia. É úniku pulítiku ki kre pa agrikultor, pa ten indústria di agrikultura, pikuária la na kanpu. Ningen ka meste sai di fóra pa ben pa sidadi. Nhos obi, ningen ka meste sai di fóra pa ben pa sidadi. Ningen. Ningen ka meste sai di fóra pa ben pa sidadi. É úniku pulítiku ki tene kondisons di emigranti pa ba Kabu Verdi, pa ba fa. Gentis, nhos odja un situason, Kabu Verdi ka meste pidi kes ajuda internasional sima ta pididu. É só abri porta imigranti ba Kabu Verdi, dinheru entra Kabu Verdi. Nhos imajina un koiza li pa nhos poi na nhos kabesa, pulítikus di Kabu Verdi, dispôs di ki Francisco si ki toma guvernu, ten ki fazedu un inkéritu, ka sin? Di tudu dinheru ki es toma na kel na kel mandatus li, 8 na kes últimus mandatus li. Gentis, é xuxadera, ka sin? Abo ta dadu milhões, mas milhões, mas milhões, mas milhões, mas milhões, povu ta fika pior. É por isso ki si, si ka ten Francisco, ka ten otu algen. Povu di Cabo Verde, nu poi kili na nos kabesa. Si ka ten Francisco, ka ten otu algen. Ka ten, ka ten otu algen. Úniku algen ki sa ta ben pa ben transforma Cabo Verde é Francisco Carvalho. Agora, maior problema ki sai dentu di kel porkaria di partidu di PAICB la. Un partidu ki sta tudu diskankadjadu. Partidu di PAICB ki tene tudu es problema li, pamodi é un partidu ku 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 un prizidenti sen kabesa, ku un visi-prizidenti ki sta N ka sabe na undi, ku un sekretáriu jeral ki N ka sabe nen el é kuzê. Ki tene tudu problema di Kabu Verdi é PAICB nes mumentu la. Kel PAICB ki sta la ten ki es ten ki rinkadu di la. Imajina, sen es toma puder es sta es sta na kurupson, imajina go PAICB txiga na mon di kes algen la. Nha jenti, nhos pode ba bo di rotxa. É pa ba ki otu partidu. Si PAICB txiga na mon di kes algen la, PAICB ta kaba. Si nhos ten amor pa PAICV, N kre fla kada un di nhos li sin. Si nhos ten amor pa PAICV, N kre fla kada un di nhos li sin. Tudu algen vota Francisco Carvalho. Pamodi ku Francisco, PAICV ta toma puder. Ku Francisco, PAICV ta aderi más militanti. Sen Francisco, tudu algen, tudu militantis ki sa ta apoia Francisco Carvalho akredita pamodi más di 90 pur sentu ki ta apoia Francisco Carvalho, ki é militanti di paicv, ta disvinkula di partidu. Sertu, pamodi un partidu é un organizason, un partidu é ka kúpula, un partidu é ka Rui Semedo, é ka Nuias. Agora, kel kustu ki kustar di paicv li ki es kre toma é más dodu di ki kel kustu ki kustar di Ulisses. Kel é loucura gentis. Kel custo ki custar di PAICV li kel é maior loucura ki existe. Gentis, si tem corrupção ki foi fetu dentro di Cabo Verde nes PAICV li. Es custo ki custar li é traze bandidos tudo, tudo sai di buraco. É traze mortos tudo ta ressuscita, tudo kes bedjus. PAICV é di PAICV li, kel PAICV li, kel kustu ki kustadu di PAICV li ba para Tribunal Konstitusional. Pamodi ki Abraon ka leba Francisco pa Tribunal Konstitusional? Pamodi MPD nunka leba Francisco pa Tribunal Konstitusional? Nhos responde-m. Kel-li ki é kamarada? Anhos é kamarada? Gentis, txeu di nhos, nhos ka sabe kuzê ki é tribunal. Xa-m splika nhos modi ki tribunal ta funsiona. Ami N ka jurista i ami é ka divogadu. Mas kel-li é un konhisimentu ki nos tudu debe ten. Pamodi povu di Kabu Verdi ta tratadu di idiota i di stúpidu. Nu ten 4 tipu di tribunal. Nu ten 4 tribunal. N ka sa fala nhos tribunal di konta nau. Sa fala nu ten 4 tribunal. Nu ten tribunal di komarka, nu ten tribunal relativu, nu ten tribunal supremu tribunal di justisa, nu ten últimu tribunal ki é más altu ki é tribunal konstitusional. Na tribunal di komarka, ora ku leba un algen pa tribunal di komarka é asuntus di konselhu, é asuntus ki kontise dentu di zona. Pur izenplu, Mai ten se tribunal di komarka, Fogu ten di sel, tudu ilha ten se tribunal di komarka. Tribunal relativu é tribunal ki ta fla-u entri Barlaventu i Sotaventu. Kel é tribunal relativu. Bu ta, bu ta rikori a el. Ora ku a tribunal di komarka ki bu pirdi, bu ta rikori a tribunal relativu. I ora ku kori tribunal relativu ki bu pirdi, bu ta kori di Supremu Tribunal di Justisa. Si bu pirdi na Supremu Tribunal di Justisa, bu ta rikori a Tribunal Konstitusional. Kuzê ki ta signifika? Ora ku a Tribunal Konstitusional é ultimu disizon. É disizon ki ta signifika ki ka ten otu tribunal. Disizon ki é tomadu, dja sta tomadu. Ka ten otu. É moda Deus na tera, na Kabu Verdi. Nton, kuzê ki N kre fla tudu nhos li si li? Nunka Ulisses konsigi leba Francisco nen Tribunal Supremu i Tribunal i Tribunal i Supremu Tribunal di Justisa ki fari go Tribunal Konstitusional. Pamodi? Pamodi oli i MPD se objetivu é ka ba leva partidu pamodi ka ten komu bu leba un partidu Tribunal Konstitusional. Agora u ki é inkrivel, militanti di MP di PAICV ki ta dizenpenha grandi kargu dentu di guvernu di PAICV kantu es sta na puder, é propi ekipa di Nuias ki tene es prublema li. É es ki tene prublema li. Agora go modi ki abo bu ta poi bu partidu na Tribunal Konstitusional? Nhos risponde li, gentis. Nhos risponde li. Modi ki ki bu, bu ta panha bu irmon di dentru di bu kaza bu ta lonba-l na Tribunal Konstitusional? Bu ta larga bandidu na rua. Gentis, kel-li é un situason pela primeira vez ki kontise na Kabu Verdi. Porque, porque u ki es faze ku PAICV, pa es kaba ku PAICV, so pamodi Francisco. Agora, o ki é inkrivel, kenha ki es leba Tribunal Konstitusional? Francisco. Es ka leba Francisco Pereira, es ka leba Scapa, es ka leba Nuias, es leba Francisco Carvalho. Djentsa, mas korupson di ki kel di nhos kretinu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, sen Francisco ka ten. PAICV, Sen Francisco ka ten mudansa. Si Francisco lebadu Konselhu i Tribunal Konstitusional é pamodi el é úniku ómi ki pode salva Kabu Verdi. Si es leba-l na kau más grandi ki pode bai é pamodi Francisco é un dor di kabésa pa tudu sistéma di Kabu Verdi. Abo tudu MPD sta filis, José Maria Neves sta filis, Ulisses sta filis, tudu es pamodi es tudu é di sistéma. Pamodi ki José Maria Neves ka poba avion baratu, barku baratu, ospital di grasa, universidadi, skola gratis? Pamodi ki ka poi saúdi gratis? Pamodi? Nhos responde-m. José Maria Neves tive 15 anu la. Pamodi ki ka poi transporti bakatela? Pamodi? Nton kel-li sa pa nhos tene noson. I Ulisses Correia Silva é o mesmu ki José Maria Neves. Gentis, José Maria Neves ka sta ku Francisco. Mo se sa ku Francisco, dja el da kara. Sima e gosta di parse. Agora, sima es ta fla, bu juiz, bu oredja. Francisco Carvalho é ma grandi di ki PAICV, é ma grandi di ki MPD. Francisco Carvalho é povo di Cabo Verde. Gentis, si live korta é pamodi na undi N sa pasa ka ten redi. N ta papia ti undi ta bai. Nhos tudu nhos konpartilha es live li, purki sen Francisco ka ten mudansa na Kabu Verdi. Nhos skese. Imigranti, sen Francisco ka ten fábrika, ka ten indústria di nos na Cabo Verde. Kel 210 kontu ta omenta más inda. Akredita pamodi pulítikus di Cabo Verde es es ka kre sabe di nos. Úniku ki kre sabe di nos é Francisco Carvalho. Pur isu ki N ta fla nhos tudu nu djunta pa nu luta pa nu poi Francisco.